Halleluiah. Everlasting Gospel Ministry panin ah khatvei hong muak kik ing. Bangmah cingtakna siamna om peuhmah ta se kei leh, phimpian uh i koihte tha hong pia-in, hong etsakin, like hong piaksakin, comment hong piaksakin, hong share-sakin, page mahmah follow a le like hong piaksak mimal kim khat ciat tungah na vekpi tung uah lungdamna hong ko masa nuam ing. Tua bek tham loin YouTube channel-te zong like hong piaksak a, hong view-sak a, subscribe hong piaksak lailai nading uh zong Jesu min tawh hong thum nuam lailai ing. In tuni music lamah pai kei ni in ah, Pasian kammal tawmcik khat i lungngaih khop dingin hong teel ing. Tua in ah bang hiam cih leh a tungah i thulu i at mah bangin ah, Pasian deihna bangah gamtatna i cih bang hiam cih thu hi a, i Lai Siangtho bulphuhna ahi Mate a lian 7 a neu 21 pan 23na sim masa ni. Mate a lian 7 a neu 21 pan 23. Kei kiangah, Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, ci. Hih munah lut kei thei kim lo ding uh cih takteh, a lut om dingin a lut lo zong om ding hileh kilawm hi. Vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi, ci hi. Topa, Topa aw, ci-a i kam tawh i pulak lak hang, Pasian deihna bangah i gamtat kei leh vantung ki-ukna sungah lut kha lo ding hi, cih thu hi giap hi. A banah, tua ni ciangin mi tampi takin kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh thu hilhin cih takteh tulai bang hileh evangelist, pastor, tuucing, laihilh, thuhilh, Pasian thugen a tuamtuamte huam deuh le kilawm hi. Nangma min tawh dawite hawlkhia in ci. Dawite hawlkhia in cih takteh tulaitak bang hileh, kongzing kongkhang a maw, innsung innpua, gamsung gampua a siansuah zaw deuh a kinei pawlkhatte gen deuh le kilawm hi. Nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo kei uh hiam cih takteh, tulai mun pawlkhatah a kiminthangsak mahmah le thupi a kisa mahmah hi. Miracle lam na lamdang tuamtuam, tun tomkim lai sangsak cih bang a tuamtuam, tui pana lenggah zu namsak cih bang a tuamtuam te pawl gen nuam deuh le kilawm hi. Tua ciangin ci a banah, keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi, ci. Hih munah Pasian deihna banga, Pa deihna banga gamtatna cih takteh, pumpi ki-uk zo ding, a hoih lo a siangtho lo nate peuhmah lawng lo ding, su lo ding, mi huh zo ding, piakkhiatna hat ding, mite tungah thupha bawl ding, tomgen leng gamtat hoih, gamtat pha a gamta ding, tua bang hileh bek vantung ki-ukna sungah i lut zo ding a, tua bangte bek Pasian deihna gamtatna ahi a. Ahi zongin tua bang hi loin, tua banga lehtata pumpi ki-uk zo lo a, guihtheih khamtheih zongsatna tuamtuamte tawh kidim ngiat a, gamtat sia bek gamta a, numei pasal mawhna thangtatna a tuamtuamte gamtat a, gamtat hoih a i gamtat zawh kei leh, Topa, Topa aw, i cihcih hang, Topa in ni tawp ni ciang, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, ka kiang panin paikhia un, hong ci ding hi, cih bangin ah, mi pawlkhat in sangin pomin, kei zong hun khat lai-in tua bang dingin mu ngei-in sang ngei ing. Zong a Lai Siangtho a zahin hih ci et leng kilawm mahmah le hi takpi ding le kilawm hi. Ahi zong Lai Siangtho pongpong i sim ciang mun khat i et leh tua mun khat i khiat nadinga a Lai Siangtho bup huampi zong i et theih kul a, Lai Siangtho i sim le zong i gen theih zel mah bangin a genkhia kua hi a, a ngaite kua hi a, koi mun koi kuamah a gen hiam cih pen i lungngaih masak ding thupi hi. Hih lian bang en hi lehang a genkhia pen Topa Jesu hi a, Topa Jesu in ah a paktat a thangtat, zu le sa tawh a kidiah lamkim lampam ah a hoihoi, gamtat sia gamta mite tungah a gen hi dih lai zang loin, gamtat hoih a kisa mahmah thukham hilh siate le Farisai mite tung hi taleh, amah i nungzui mahmah hi, nungzui 12te, dawi a hawlkhia theite, cina a damsak theite mah ahi a tuamtuamte, Judah mi gamtat hoih a kisa mi pawlkhatte mai-ah a gen ahih manin, bangbang bangbang hi taleh, hih mun i gen nop Pasian deihna banga gamtatna, Bang hiam cih hih muna gen nop in bel i nisim nuntakna gamtat hoih gamtat phate na hi kei leh kilawm hi. Tua bangah hi lo i cih cianginah gamtat siatna gamtatna pen Pasian deihna hi a ci nuam i hi kei a, a zenzenin i nisim gamtat hoihnate, gamtat hoih gamtat phate Pasian i deihna bangah gamtatna na hi zenzen leh thukham hilh siate le Farisai mite zong vantung ki-ukna sungah na lut zo ding hi. Ahi zong Topa Jesu in ah tuate tungah bang na ci hiam cih leh, Mate a lian 23 a neu 13na ah, no mihoih a kineihkhem thukham hilh siate le Farisai mite aw, gimna na thuak ding uh hi. Note in ah vantung ki-ukna sungah la lut nuam lo, a lut nuam mite la khaktanin a kong na khak uh hi. A lut nuam mi, no la lut nuam lo, a lut nuam mite la lutsak lo na hih manun note na gimna na thuak ding uh hi, ci-in ah thukham hilh siate le Farisai mite na mawhsakin amau i vantung ki-ukna sung a lut ding thu peuhmah uh na gen lo mawk hi. Tua banah Mate a lian 20, sorry, Mate a lian 5 a neu 20na ah bang na ci lai hiam cih leh, Topa Jesu in ah Pasian deihna banga gamtatna ah thukham hilh siate le Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh bek vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding hi uh teh. Topa Jesu in a zenzenin Pasian deihna banga gamtatna thu ah thukham hilh siate le Farisai mite zahin ah na gamtat uh na hoih zawh uh leh vantung ki-ukna sungah lut thei bek nuteh a ci hi leh bel, i si i nangin deihtakin ah hanciam tawpin ah i hih zo, i hih zo kei zong kithawi pongpongin hanciam kei sam ve ni in. Ahi zongin Topa Jesu in ah Pasian i deihna banga gamtatna ah Farisai mite le thukham hilh siate sangin na hoih zawk uh leh ci ahih manin, hih munah zong thukham hilh siate le Farisai mite pen na lut zo lo mawk hi. Pasian deihna banga gamtatna na lut zo lo mawk hi. Hih Farisai mite le thukham hilh siate pen amau pen bangzah taka a gamtat uh hoih hiam cih leh, Pasian mahmah a to ngam ngiatte hi in, mawhna peuhmah bawl ngei keng a ci setset, numei tawh mawh ngei keng, a mawh ngei bek hi lo, a lungsim vua zong a ngaihsut loh theihtheih nading vua a kikhal ngiat. Tua cianga Farisai cia pawltuam a kisehte bang mipi kikhopna khawngah numei pen a deih lo uh. Tua bangah numei melhoih khawng mu kha dingin tua pen a hoih loh khat ngaihsun kha leng tua pen mawhna bawl hi ding cih dongah amau a kicin sitset. Kal khata le a nih vei an a tang setset. En ni khata thum vei li vei duh, amau kal khata nih vei an tang setset. Sawmah khat la manman pia. Amau i sawmah khat manman piak dan pen ei dana kha khat i thalawh khit ciangah i sum ngahzah pen khiasuk cih dan hi loin, amau pen a ngah bangbang uh, a cin bangbang uh, lengmasel dongah a kung a teh ciatciat a, sawmah khat pen a citak mahmah, Pasian tungah zong a kisuang lo ngamte uh ahi ve. Tui nangawn a dawn ding ciang vua bang tuithawl tawh, puansi siangtho khat tawh a khaih tangtang. Tua bangah khaih kei le uh a sungah lungno khawng dawn kha le uh, natna a tuamtuam ngah kha leng cih a lau man uh hi masa loin, tua bangah khaih kei leng a sungah kimu zo lo miksi thovai lungnote na om ding, i sungah dawn kha lehang tuate si dingin, ganhing that hi dingin, mawhna bawl hi ding cih nangawnah amau gamtat hoih a kicin sitset hi in. Tua zahtakah gamtat hoih gamtat pha a kidam ngiat, a kidek ngiat thukham hilh siate le Farisai mite Pasian i deihna bangah gamtat nadingah na qualify zo lo ahih leh, ei tu laitaka a nungta lai gamtat hoih gamtat pha a kisa mawkmawkte bel genna vet om lo a sam ahi hi. Tua bang ahih leh Pasian maipha a mu zo ding, vantung ki-ukna sungah a lut zo om ding hiam cih pen khat veivei question hong lut thei zel hi. Tua ahih manin Pasian i deihna banga gamtatna i cih bang hiam cih a kikum nuam i hih manin, Pasian i deihna i et ma-in ah Pasian i deih lohna bang hiam cih pen en masa ni. Pasian i deih loh in ah bang hiam cih leh a masa in ah Isaiah a lian 1 pan, sorry, Isaiah a lian 1 a neu 11 pan 14na ah i sim ding. Topa in hih bangin ci hi. Note biakpiakna tampite pen kei tungah bang hi leltak ahi hiam? Tuutalte le ganhing thaute, sathau tawh meihal biaknate ka kham ta hi. Bawngtalte, tuunote le keelte si tawh kei ka lungkim kei hi. Keima mai-ah a kilak dingin na hong pai uh ciangin hih bangin ka huang sung na tuatcil gawpna uh kuan hong deih ding ahi hiam? Bangmahin a kimang lo piaknate hong paipih nawn kei un. Paknamtui halna ka kihi, khadet ni, Sabbath ni le thupi takin na kikhopnate uh mawhna tawh kidim ahih manin ken ka thuak zo kei hi. Note khadet nite le na pawite uh ka mudah hi. Tuate pen kei a dingin vangikpi khat suak khin a, tuate khempeuh ka puakna-in ka gim hi, ci. Hih munah i et tak cianga bang kimu thei hiam cih leh, Pasian in ah tuusi, keelsi, bawngtal site tawh biakpiakna cih khawng pen deih nawn lo, khamta, kihta. Meihal biakna tau tunga nasa ememte uh a muinamte zong za thei nawn keng, ki-ing, ka sungnim, ka luaksuak, deih nawn keng a ci ahi ve. Tua ciang Pasian ni deih loh, i Lai Siangtho simna tungtawn en ni ci leng, Pasian ni deih nawn loin bang hiam cih leh, kum sima siampite in ah siangtho pen mun sungah tuusi, keelsi, gansite tawi phei a, si a va theh det keite, Pasian in tuate deih nawn lo, khamta ahih cianga, Pasian in amah i deihna hong vaihawm in, tua Pasian i deihna hong koici vaihawm a, kuan hong semkhia hiam cih pen, tunah Pasian deihna in bang hiam cih pen a lut ding hi ta hang. Limtakin ah a tawpna dong i ngaih nadingin ah thum nuam ing. Hebru a lian 10, a neu 5-na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin leitungah Khrist hong pai ciangin Pasian kiangah ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, nang kong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi, ci. Pasian in bang ci ta, ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei hi. Nang kong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi. A neu 6, meihal biakna le mawhmaisak nadingin biaknate tawh nang na lungkim kei hi, ci. Dena Isaiah a lian 1 a neu 11 pan 15-na i sim sung teng pen hih Hebru a lian 10-na in teci hong pang kik maw? Tua ahih manin a banah, thukham laibu sungah keima thu a kigelh bang tektek mahin, keima hih dingin nong deih bang tektek mahin a hih dingin ka hong pai hi, ci. Tua hileh hih Lai Siangtho tungtawn in ah themcik khat lungngai leng, Pasian in ah tuusi, keelsi, bawngtal site deih nawn lo, tuate tawh lungkim nawn lo ahih manin, ama i deihna bang tektek a sem ding, a gamta dinga pen hih munah kua kimu thei hiam cih leh Jesu kimu thei hi. Tua ahih manin Pasian i deihna bangah gamta dinga kua hong pai hiam cih leh Jesu hong pai in, Pasian deihna bangin hong gamta taktak pen Jesu ahi hi. A neu 10-na ah, Hebru a lian 10 a neu 10-na ah bang kimu thei lai hiam cih leh, Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a ci ngiat e. Pasian deihna bangin leitung mite a gamtat ciangin hi lo, Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, a tawntunga a kimang paisuak dingin amah pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang ihi hi, ci. Tua ciah Pasian i deihna banga gamta kua hiam cih leh Jesu hi cih pen a masa i phawk masak dingin a deih hang. Tua cianga lungngai kik le hang, Pasian i deih lo in ah tuusi, keelsi, bawngsite tawh kum sima siampi liante siangtho pen munah kum khata khatvei ta kimang dinga biakpiakna va pia in a va theh zelte uh pen Pasian in deih nawn loin, Pasian in pen tua bangte khamta kihta ahih cianga a tawntungah kimang ngiat dinga, a tapa Jesu mahmah hong sawlsuk in, tua Jesu pen singlamteh tungah nang le kei mawhna tang dingah hong si in, a ni thum ni cianga hong thokik in, tua pen Jesu in ah khatvei biakpiakna tawh kum khat bek mawhna mai ahi lo ding, khatvei biakpiakna tawh a tawntungah a kimang paisuak dinga, Pasian in tua dinga deih ahih cianga, tua banga Pasian i deihna hong semkhia pen Jesu ahi hi cih pen tuni-ah i phawk mahmah dingin ah deih nuam hang. Tua ciah Pasian i deihna banga gamta pen ei i nisim nuntakna gamtatnate hi masa lo in ah, Pasian deihna banga gamta taktak pen Jesu bek hi cih pen tuni-ah i phawk dingin ah deih hang. Johan a lian 10 le, sorry, Johan a lian 3 a neu 13na zong bang na ci lai hiam cih leh, Topa in ah, Jesu in ah, vantung pana a hong paisuk ahi keimah sim loh leitung mi kuamah vantungah a kahto ding kuamah om lo hi, ci maw. Tua ciangah vantung tawh a kilawm, vantung tawh a kituak pen Jesu bek, bang hang amah a siangtho Pasian hi ngiat hi ve. Vantungah lah mawhna zang khat zong lut thei lo ahih cianga, amah a siangtho sinsente bek a lut thei ahih cianga, vantung tawh kilawm, Pasian deihna banga gamtate bek vantung gam ki-ukna sungah a lut thei ding ahih zah khata, Pasian deihna banga gamta Jesu bek ahih manin vantung ki-ukna tawh a kilawm pen Jesu bek hi pah hi cih pen a masa in ah i theih kiukiau dingin ah deih ing. Ahi zongin ah maw, ahi zongin ah tua Jesu pen kua hiam cih leh, Korintu masa lian 15 a neu 15na ah, tua Jesu pen a nunung Adam na ci ngiat hi. A nunung Adam. Adam in ah Pasian thukham na palsat ahih cianga, amah i khialhna hanga, Roma a lian 5 a neu 14na ah, Adam khialhna hanga a khial nai lo mite nangawn zong sihna khutnuai mah hi veve uh hi. Adam pen a hong pai lai ding Jesu Khrist i lim ahi hi, ci. Tua ciah Adam in ah leitung mi khempeuh amah i khialhna hanga sihna khutnuai, mawhna khutnuai tunpih. Tua ciangah tua mawhna tham in bang hiam cih leh, Roma lian 6 a neu 23na ah, tua mawhna thaman in sihna hell hi mawk. Ahi zong a lungdamhuai mahmah thu khat ah, Adam nunung in tua na, tua sihna hell tun nading mawhna khempeuh pana hong tankhia in, vantung tawh a kilawm zo ding kuamah om ta se kei leh, Pasian deihna banga a gamta zo leitung mite om ta se kei leh, vantung tawh a kituak a siangtho zo kuamah om ta se kei leh, tua Adam nunung ahi tua i Topa Jesu in amah Pasian i deihna banga a na gamtat zawhna hanga leitung mi khempeuh kilawm ta se kei leh, midik hong tangsakin vantung tawh a kilawmte hong ngahsak hi. Tua banah Korintu masa lian 15 a neu 22na zong, Adam tawh a kizom mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrist tawh a kizom mi khempeuh kihingsak ding hi, ci hi. Adam tawh leitung mi a kizom lo khat zong om lo hi. I vekpi in kizom i hih manin sihna hell hi pah lel hi. Ahi zongin Adam nunung ahi tua Jesu Khrist tawh, tua Jesu Khrist in i mawhna khempeuh panin hong tankhia khin hi napi in, ahi zongin tua hong tankhia Jesu Khrist tawh i kizop kei leh sihna hell mah kihi lai veve a, i mawhnate a mai lo hi loin, hell tun nading mawhna bei hi napi in, ahi zongin tua hun ciangin, na sih khit ciangin hell na tun zenzen leh, nang pen na mawhna thaman leh Topa Jesu in hong sepsak lohna hang hi loin, nang ut, nang deihteel tua Jesu tawh na kizop nop loh mana hell lam a zuan hi teh cih pen tuni in ah i phawkkhol dingin ah kivaikhak nuam hang. Tua hi ciangin ah Pasian deihna banga gamtatna thu ah, thukham hilh siate le Farisai mite banga gamtat hoih kisa a, ei gamtatna themcik khat, i zudawl lohna, i zatep lohna a neuneute khawng tawh themkhat i kimuan simkhak kiukiau le pen, ni tawp ni ciangin ah nang bangzah takin hoih na kisa khang. Pasian in note ka hong thei ngei kei hi, siatna a gamta mite ka kiang panin paikhia un, hong ci lel ding hi. Tua ahih manin tuni in ah eite i tang dingah hong ding ahi. Jesu belin tua Jesu pomin mitsuan dih ni. Tua ahih manin ah Pasian deihna banga gamtatna thu ah zong thukham hilhsiate le Farisai mite zong na lunghimawh in Topa Jesu kiangah, ko hih zahtaka gamtat hoih a, sawm a khat manman pia, thukham khempeuh ka a zui khin ngiatte, Pasian deihna banga gamtatna a lut zo lo ka hih uh leh, ta le pa deihna banga gamtatna na cih bang ahi a, a cih tak uh teh Topa Jesu in ah Johan a lian 6 a neu 29-na tawh na dawng in. Pasian ii hong sawl mipa Jesu kei ahi. Hong um le uh cin Pasian lungkimna ahi a, Pasian deihna bangah a gamta na hi pah uh hi, ci mawk ahi ve. Tua hi a i thukhup nadingin a tawpna kivaikhak nop in ah, Pasian ii deihna banga gamtatna in Pasian ii hong sawlpa, Pasian deihna bangah a gamta zopa Jesu belin, tua Jesu umin, tua Jesu sangin, tua Jesu a pom mimal kim khat ciat Pasian deihna banga gamtatna in Pasian in hong simsak hi. Rom a lian 4 a neu 5-na ah Pasian maipha ngah nadingin gamtatna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai midikin sang hi. Pasian in tua mipa ii upna thupi san hi, ci. Tua ahih manin Pasian deihna banga gamtatna i ut leh tua Jesu umin sang leng Pasian in ama ii deihna banga gamtatna in hong sang dinga, tua i upna hong thupi sim dingin a tawntungin vantung ki-ukna sungah amah tawh i mangkhawm ding hi, ci-in ah tuni tua teng tawh a kihanthawn le a kiphawksak le Pasian thu a lungngai khawm hi ni. I tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.